Minabang ring genahé lontara sané rusak punika. Déning nika malih tigang taket nika patuté. Sampun kawéntenané ring Bali. Sampun kawéntenané ring Bali. Duaning punika ngranjing penghargaan. Penghargaan ring sang madrué yasa kirti ring. Wénten nak wénten piteket, wenang kanggé kantos turun temurun. Wenang kantos mangkin, punika tadi mangkin. Nggih. Wénten mangkin ni, nggih, mangkin ni puniki karena perubahan zaman. Nggih, dan perubahan zaman menawi yén hari kerajaan, sedereng kemerdekaan, sedereng kegamel antuk Belanda, antuk Jepang, antuk Belanda. Nah, ini mangga. Nah, perubahan-perubahan niki ngawanang kakeang punika amun surat ring. Iya. Nah, dados naon madué jasa kénten. Naon madué jasa lelangité riin. Sapuniki, Atu, kén awaran titiang purun matur asapunika, mangda wénten panganggén titiang dasar pikukuh, yén idak wénten pangwalék, idan ujang kéto, kan sapunika nuwun. Iki kadi pangandikan duwé wau anggén titiang dasar mawanan sané lumunan puniki titiang sareng sami anyaman titiang luput. Nggih, yén mangkin niki sampun perubahan, nggih, sampun perubahan. Sané mangkin sampun perubahan sakadi pangandikan duwé. Mangkin ampun ten luput kan. Ini pada-pada kan. Nah, niki sampun taler yén mungkin dina berat. Napi ké ka Arya, napi ké ka Pasek, napi ké kija, nah nika. Yéning sementara sané mangkin, aduh, titiang sami satu, panyamaan titiang adati puniki nyungkemin ring Brarya, ring Kuta Waringin. Arya? Kuta Waringin. Arya Kuta? Waringin. Awanan sakadi kuacan ring Arya Kuta Waringin, Kubon Tubuh napi? Ageng Kubon Parembu. Parembu. Parembu titiang. Parembu ni. Awanan, jaminan titiang piragi puniki wénten kawacan Arya Kenceng. Nah, nika bener, nah, punika nah pesengan-pesengan, nah, sambate, wénten kén, nah, kawéntenan. Sampun madrué letak kénten. Wénten sampun genah jaga nyatangang raga kan kénten, mangda ten. Nggih. Wénten sampun genah nyatangang raga. Yén Parembu, nggih, jani semeton punika to. Nggih. Nah, Arya Kuta Waringin madrué oka tetiga. Nggih, Serapudiana, Kiai Candi, Kiai Parembu, Kiai Candi. Nah, niki, nggih. Nah, wénten yang matur, matur pakéling ring para semeton, wantah sampun madrué kénten, mangkin ati-ati kedit, mangkin jamannya sios. Wénten ngajakin ngaé pedarman, wénten ngajakin. Nah, niki wénten ngajakin ngajak, nah, wénten ngajakin ngelodang, ati-ati nika kedit kénten, wénten. Dan tiang sedang becika. Saking tahun 83, nadab, nyarengin nadab Babad Kuta Waringin nika, tiang siriin sané nyurat Babad Kuta Waringin, mungkin muda-muda pernah membaca. Saya menerjemahkan tahun 79. Gitu. Niki sedang becika wau ipun pragat nyurat Babad Kubon Tubuh Kuta Waringin jaga ring ulakan, kénten. Yén dri nika Babad Kubon Kuta Waringin nika madaging sira Parembu, sira Parembu, dados siki deh. Nang semeton. Nggih. Nggih, Parembu. Kawéntenan pangiring titiang ring kawitan, Agung, puniki nénten ja wau-wau, awanan titiang ngantos mangkin prasida punika anggén titiang pikukuh. Puniki rasa kawéntenan pangiring titiang ring kawitan Sri Raja Kuta Waringin puniki sampun termasuk tigang turunan sampun. Nggih, patutné sapunika. Ten nak sios ring partai, kalah partai ini, ganti, ten, ya, ten pamargi, ten, kan. Yang kita harus gentos-gentosin, ya. Awanan kantos mangkin presiden kantun sapunika nah dumadak. Diajeng sapunika nénten wénten mana sakadi titiang peminah, sakadi titiang peminah, sané tios. Nggih, sampun dening yén kabagi niki, awanan tiang makenang niki dadi napi niki, kubon tubuh. Nah, punika do, yén kubon tubuh mriki kabagi, do kerub tulang benih. Do kerub tulang benih. Kesukan madaging pesengan, sira sané rauh ka babi. Yén parembu tentang gigin tiang, dening apedik kinten. Apedik kinten. Nih, gitu. Nggih, sampun sapunika, becik ampun. Nggih, nggih. Ampun madrué. Bilang ngadan nika, nggih, jadin pausin nika terus. Nggih. Méh-méhan mungkin bingung. Nggih. Inggih. Suksma, Aji, maka pangwacén prasastin titiang. Menawi itu sampun wénten pitakén, tinunyan. Tan lempas raris titiang ngaturang suksma antuk napi paican Ratu Déwa Aji rahina sané mangkin. Kéwanten ring sajeroning padéwékan titiang akedik wénten taler jagi takénang. Ring dija ring cingakin titiang, tenang titiang ring sajeroning bentuk fisik, gitu. Bentuk fisik prasasti sané kaduénang antuk keluarga titiang, pamekas nika wénten magulung nika nganggé kertas, gitu. Wénten kadi pangandikan Déwa Aji wau, wénten sampun rusak kabur, kéwanten wénten sesuratan sané padah, ten kénten, anggén literasi. Nah, ring sajeroning perbandingan punika, sané kawacén wau utawi sané magulung-gulung punika, menawi ta secara teori penelitian, sané cén menawi dumunan. Nah, dumunan. Mangda wantah titiang mamanah uning, gitu. Nénten jagi menterbatkan. Sekiranya menurut kajian metodologi penelitian Déwa Aji sané sampun marginin. Nggih, nika manten antuk dagingné titiang nénten malih, napi wastané, nunas panganika lan sané siosan amung kira-kira bentuk fisik sané kekalih, pamekas nika wénten kosong utawi wénten madaging akedik, wénten sané panjangan, wénten sané péndékan, menawi ta fisik punika sané cén kira-kira sané dumunan. Kamanah antuk titiang menawi ta wénten dumunan, wénten baruan diperbaharui kembali, pastika irika terlepas dari wénten bencana alam utawi situasi kondisi saat itu yang membuat wénten penulisan kembali. Inggih, nika adi tunas titiang ring Déwa Aji. Matur suksma. Sapuniki menawi niki taler nénten ja kepastian aturan tiang, dugaan, nggih, dugaan, nggih. Yén babad minakadi piagam-piagam punika ké mula saking riin wénten. Duaning i maluan puniki lingsir-lingsiré ten pisan-pisan ngicén jaga mamaosin babad, nggih. Gaénanga beloganga iraga kénten. Beda mamaca kéto, kan kicén. Nah, nika siki, kaping kalih, duaning jagaté sering pisan-pisan rug. Nggih, menawi kesah saking dija, kesah ka kija, ten éling kén among-amongan. Nggih. Awanan akéh sané ical, atawa dauké kesah jaga ka ngungsi désa, ten sayaga kén raga ngrereh bekelé nika. Nggih. Jadi yén mangkin niki ané-ané patutné pacang kija kesah jaga magenah, umpamanya transmigrasi. Niki bekelé niki. Nggih. Ingetang alih malu jaga nganggon pipis, gitu. Nggih. Dening tiang beberapa keluarga nini nahan ajak tiang nika. Néné transmigrasi di Sumatera, sami mabekel sampun di Sumatera, endah drika sampun duwé dadi ke Bali makarya. Kénten. Nah, raris driki menawi lingsir-lingsir riin sampun sayaga ring raga. Jaga ngrereh bekelé, awanan wénten lontaré modél niki. Nggih. Kéwanten minab yang ten sampunang pramada ring sané ngardinin riin, kan sapunika. Duaning sané ngardinin riin, kéwanten sampun paican raja, paican sang sapasira sané ka, anu, sampun kapineh patut. Nah, nika mangkin patut, anu, patut pinehin, awanan yén jaga ngrereh sané anu, pelajahin dumun. Nggih, turéksa dumun, napi manut, napi tan, wantah tan manut, punang anggéna, kénten yén mangkin, yén riin ten. Né beneh. Kénten. Inggih, tiang ping kuda niki ring dija maca nika di Banjar Bingin. Di Banjar Bingin. Yang nika sampun wénten riinan nunasang, yang dija paican Ida Dalem sané napi wastané sané maicayang, wantah Ida kan, tan Ida ngaryanin, Ida yang ngarsang, bareng baca sampun sios, kénten. Nah, niki hati-hati. Nggih. Nah, kénten keni antuk ngastiang, nggih. Nah, kénten dumun anggén anu. Nggih. Nunas pangampura sadurungé titiang lobayang pisan nunas galah, suécan dué lobayang titiang. Ring dija sapisan Ida sareng sami puniki tedun mapaica mangda prasida mrasidayang titiang nyungsupang sabecik mungkin sapunika dumun, mawinan galah puniki titiang loba dados mamitang galah ring Ida sareng sami sané maka tunasin titiang, lungsurin titiang sakadi mangkin sapunika. Puniki sané aturang titiang sané mangkin, puniki mung informasi sapunika, sakéwanten tanpa lekita. Sakéwanten sané micayang informasi ring padéwékan titiang sapunika. Nah, puniki nénten ja sebaya ring titiang, nénten ja seumuran titiang puniki para panglingsir titiang. Kinucap, prasastin titiang puniki, titiang madué nyama puniki nan kapandung sapuniki. Kapandung ring sampun mawali saking kapupulang ring Puri Karangasem. Sapunika sané piragin titiang. Sakéwanten atur titiang puniki tanpa lekita. Titiang polih piteket ring panglingsir titiang. Nah, ritatkala titiang molihang informasi utawi piteket saking panglingsir, kinucap prasasti puniki polih kapandung kantos nglantur raris kirang lempir-lempiran punika. Nah, mawinan anut sakadi pangandikan dué sakadi sané wau, napi wastané halaman demi halaman sané nikayang sané wau nénten ja beraturan, nénten kapanggih. Nah, punika informasi utawi piteket sané polihang titiang ring titiang madué panglingsir. Sané kaping kalih, sané tunasang titiang mangkin, sané momot pisan. Titiang nitenin pangandikan dué sané wau, ring dija pangandikan dué mangda titiang sareng nyaman titiang sané mangkin mamanah sapunika. Yéning wénten manah titiang sareng sami titiang dué nyama jagi ngruruh katugesan ring sajeroning napi daging pangwacén sané wau. Nah, sané lungsurang titiang, yén pét padé sapunika dumun, yén pét padé titiang madué nyama wénten raris manah titiang sareng sami, jagi ngruruh katugesan punika mangda prasida wénten Maweweh ring sajeroning keyakinan sapunika. Titiang lungsurang nunas pamargi, sapunapi antuk titiang ring dija genah titiang jagi nunas punika. Nah, nika sané pamitang titiang, titiang malih apisan nglungsur utawi nunas nglobayang pisan suécan dué mangda paica ngenikain sakadi padéwékan titiang. Inggih, matur suksma. Sapuniki Guru nggih. Niki pertama dumun tiang ngaturin Guru Piuning. Mangda sampunang pati guguan-guguanin. Kénten dumun. Duaning puniki di tahun 2003, tiang kantos makarya tim. Duaning akéh pisan-pisan dija ja tongos, cat puput. Puniki prasasti titiangé riinan kaambil ke puri, ke Puri Kelodan. Tiang kudang-kudang rauh jagat Karangasem nika. Nggih, kaambil ke Puri Kelodan, irika kocap. Wénten maosang ke Borbor irika. Akhirnya tahun 2003 tiang makarya tim. Nggih. Karya tim kantun nyeneng Ida Danda Lepas, 2 juta andin kantun Ida Nyoman Jelantik itu dados Kadis Kebudayaan gitu. Makarya penelitian lontar, deskripsi lontar, keliling. Rereh dumun ring Puri Kelodan, napi ten wénten jadine. Nah, awanan punika kabar tidak pasti, gitu. Kabar-kabar bohong itu tidak betul itu. Nggih. Nah, yén baosang yén wénten bukti, pada sasiki kalih purun bukti napi nénten wénten. Malih nénten peraha kadi Ida jaga ngelaksanayang sapunika. Duaning kan nénten dados jaga masmi, nénten dados. Nah, nika siki. Nah, mangkin yén kaping kalih yén wénten jaga indik, jaga napi wastané, ruruh keputusan. Ruruh, nggih. Punika ané-ané niki wénten do, tundenang ngrereh di toko buku, nika nak wénten sampun mangkin beredar. Babad Arya Kutawaringin, babad, nah, nika yén sampun manggihin Babad Arya Kutawaringin sané lengkap, daging sampun, napi wastané, yén nénten lengkap, lelintih wastané. Nah, wénten punika sesenengané nika makarya pelelintih, babad, yén babadné panjang. Panjang daging nika. Laweh prati sentanané menawi kantos dini nénten lima generasi. Nah, kemudian nénten manggihin. Sapasira sané kabakti, nah, nika durung, nah, kanggé. Nah, nika patuté yén manggihin pelelintih kénten, élingang saking driki gudang undang sampun wénten. Saking betén rereh munggah. Nika cara anu menawi. Dening yén niki néné yén kubur-kubur nika nyandang becik yang dan becik inungan dari ngarianan nika kadi sané kaulakan. Sané né kasibetan, né ka babi kasibetan, ka Raja Giri, ka mana nika, ka Sengkidu, nika sampun pikun turunan saking Wung Tulang Beni. Saking Wung Tulang Beni pikun turunan, berarti yén néné aturunan punika satur tiban. Cara mangkin kan satur tiban sampun madué oka ngéné. Sampun satu generasi wastané. Nika sampun tujuh generasi, berarti sampun 210 tahun. Nya sampun. Déné Wung Tulang Beni nika tahun 1700 Masehi. Nah, nika dumun, ya, nah, buku-buku kénten dumun rereh, ya, buku-buku kénten. Pang sampunang nyen jag sampun nunas sapuniki, nah, gaénanga, gaénanga, ya, nénten manut dia nu, repot nika. Kénten carané nika dumun. Punika dumun, nggih. Inggih. Matur suksma Déwa Aji, wekas Ratu Sang Pangwacén sampun micayang pangandika, pamekas taler sampun sida ngwacén, yadiastun ring sajeroning pangwacén nika putus-putus kabanda antuk kawéntenan fisik prasasti titiangé kadi punika. Nah, sané mangkin, menawi té kénten dumun, wénten jagi tunasa lungsura ring Ratu Déwa Aji saking nyaman titiang, wantah kantun wénten galah atas ijin panglingsir dadia, tunas dumun mangda cayak sapisanan utawi Déwa Aji utawi Sang Pangwacén sida arsa ledang tedun ngwacén prasasti titiang. Wantah wénten, wantah nénten, nika sampun titiang lumaku ring sajeroning napi sané kasurat irika, nénten wénten sabda pariangken ring sajeroning napi daging prasastin titiang punika sané sampun sungsung titiang saking lami. Kénten nggih. Wantah wénten menawi té saking Wénten sios. Nggih, wénten jagi petaken sios. Wénten sios. Tan, inggihan prasasti manten wantah wénten. Cukup. Cukup. Cukup, inggih. Inggih, Déwa Aji, sapunika taler semeton nyaman titiang sareng sami. Punika kasujatiané ring sajeroning daging prasastin dua ini, sané sampun kawacén, sida kawacén ring dané Ida Ratu sané sampun kawacén, nah raris titiang maka wakil semeton dadia nyama dadian titiang dangin Balé Agung, malih ping tiga ping pat ngaturang suksma ring Ratu Déwa Aji maka pangwacén. Tan lempas raris napi ring sajeroning pidabdab rahina sané mangkin wénten kirang ring sajeroning arsan Déwa Aji, titiang nyanggra utawi napi pidabdab-pidabdab sesiosan nunas agung rena pangampura. Nah, raris duaning sampun inunyan akéh miarsayang pangandikan Déwa Aji ngeninin antuk ngwacén prasasti, menawi té nika sampun becik pisan cuman lumaku ring semeton nyaman titiang, antuk punika titiang parikrama puniki sineb titiang antuk ngancarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih. Galah, matur ring Déwa Aji, malih pisan titiang aturang suksma. Iriki dumun kena abos-bos menawi té titiang ngiring panglingsir titiang wénten jagi lungsur alih kedék-kedék.